just not enough for you. It's just not enough. Evo nas u Žalcu na križišču. Lepo sonce sije. Saša smo za akcijo. Zdaj bomo mi razdelili tukaj med predstavnice nežnejšega spola rožce. Ful fajne imamo. Iz cvetličarnice jih imamo tukaj v Žalcu, tako da akcija! I don't know why I can't get enough of your stuff, babe. Slišali smo, da moramo dvakrat. Pravilno, dvakrat zahupati, ja. Ja, hvala lepa, hvala. It's like the more you give, the more I want. And baby, that's no lie. Oh no, babe. Tell me. Hvala lepa. What am I gonna do? How should I feel when everything is you? What kind of love is this that you give me? Just because you're sweet. Ritem mladosti.